Kagokora omonto naro aria nkorokwa ng'a nere eh embarambamba ema makwani motebie egesa aya omonto otebire amakwani omanyete igo tore ema ase eyemo nabo oranyore aya kwani bono omwana mama aye ng'aki okorokwa? Inche nkorokwa Omogaka Uhuru Koraganga, inde omwana bodaboda Kibe State, igo ngokwani mama ominto Patricia, omwana one Sheila, my wife okorokwa Bosibori, omura ominto okorokwa Fidelis, Ujumbe ngobatebia bachiche iga iga noo tore, noo tore na egesaabo tore oru Black Friday, togore ebinto bie esuguku tochie gotumeka mbuya mono. Asante sana thank you oyo nechwo nani ng'aki okorokwa baba. Ase amarieta nkorokwa Magdalene Nyanchera Nyateko. Gaki agosmile buya eeh ma. Magdalene Nyanchera Nyateko. Bwango bwango toma amaiga. Amaiga ngotoma ase mama omonto okorokwa Ruth Moraa, korwa Aririo Nyego na tata omonto Charles Nyateko. Korwa aria onyegwe nabana bane Precious and Blessings, ngobatebie ngombera ntore marogoba nonya Black Friday. Kabisa mtakutana jioni eroti ng'aki okorokwa. Ase amaretano okoigora ature korwa chinsemo chia kioke, nkobatebia baria bontigarete korwa ka, moche oru Black Friday rero nari rituko rioka, moranyare koba mokonyora ebiogo bi'esuguku. Inyora, iga amagori are rahisi sana, igo mwanche omotegereri otegerete egesaku korwa chinsemo chia nka, Ebe nore chinsemo chia ng'umbu, inchuo iga Black Friday, onyore ebinto bire rahisi ngoakera mama ominto Milka Atura korwa chinsemo chia Keroka amaiga amaya na omong'ina Monica Nyaboke korwa chinsemo chia Echoro. Kabisa maridadi oyo ng'aki okorokwa omogaka. Amarieta ane nkorokwa Benjamin Omonyang'u na Brrrr Ensagara nabo akondoka ase Masabiki. Aiga ase ensemo ya Uhuru Superstore amagori abo iga aekwete inse. Igo twachaka iga ase okogora ebinto abanto babwate iga iga twagorire amasie, amaguta, pamoja ne chichuma ne chimattress nchire ororo. Bono tianumeke ase amasabiki buna korwa chinsemo chi'amatororo ase riachachi riane Benjamin Omonyang'oro, bogokwania omwalimu Ensagara, Jane Mokaya, Ensakana ya Nyakerario, Omwalimu okorokwa Ndekire Nyaboke, naboigo omokoyo one okorokwa buna nere nere omoibori Anthony Rang'o na Jane Nyabate aaria chinsemo chia Nairobi. Kabisa asante sana thank you so much mabu twaratebire iga abwo abwo negesa torusie maridadi alright yes bono makubamba tiga ache iga iga tokorere ebinto iga iga makubamba makubamba DJ tupatie kazi yake makubamba maridadi yes tukienda hivyo DJ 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 Ere buya gose ere bobe? Mobarochi chintakana nkaria, mbayo Nyasae akonyire bakinire. Onye baroimokia okoboko igoro akere Nyasae chinkobi mbuya mono sana. Yakuzela babu uko fiti. Asante, kuja tu bro, kuja kuja tu, kuja tu, kuja tu. Nore ready na uko ready bro? Wacha ukijana akuje. Watu wengi hawakujui bro, wase wengi hakujui, wase wengi hakujui. Mbaringa mutambo etomo muroyo mbaringa mwanya komorora ndokoratenganere babu ya kuzela mwenyewe, si ndio? Egetinginya my brother. Dr. B. Tiganda ababori muna mwategerera iga abare bare igoro mono nabaga gose moina abare batera mono moina gose moina etokoratema gwikira iga gochiamukire gwikira gochiamuku motere taribo ee sabiri kumba abaga mwibere ni ng'ai amabere aeta gochi amabere ng'ai moina ndandatema ino mwensi pi kwa jumla ee sabiri kumba eh turikuvuga igo ngusari ore ratiga utokoroneri ee sabiri kumba inukira ee sabiri kumba akorra mabere natara sana laisogorere ekionkiekio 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 Uko sawa kero omonto emokia okoboko igoro bono iga moibitaiya kero omonto ogasoregete emokia amaboko abere igoro buya abere igoro buya abere igoro gonya twende right. Ngoja DJ. Ah, DJ ngoja. Weka juu tena. Weka juu tena zaidi zaidi zaidi. Nikisema twende kushoto, kulia, kushoto, kulia. Weka mikono mbili juu vizuri, mbili juu vizuri. Ma DJ mbili juu vizuri. Twende kazi ma DJ. Weka weka. Chik, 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 chik. Akabuya. Are you ready? Weka mkono juu, weka mkono juu. Haya, sasa hivi sasa kila mtu ajibariki. Weka hivi. Eh, eh, baba, eh, baba. Eh, baba, eh, baba. Eh, baba, eh, ngina bana. Eh, baba, eh, ngina bana. Eh, tata, eh, tata. Tata, eh, tata, eh, sawana. Tata, eh, Maridadi kabisa, tuendelee tusiendelee? Yeah, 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 yeah. Anaweza hawezi? Okay. Anaweza hawezi? Ako sawa. Anaweza hawezi? Ako sawa. Ako sawa, ako mbaya. Ako sawa. Wape makofi ya Roba Makubamba Yeah. tafadhali. Mwoko wako ila, mwoko wako. Onye onye tubwate ndamwamu. Eh. Onye kobwate mboko nori abeko kobwa. Yes. Eh, abamu bwate ndamwamu. Eh, ya. Mwoko wako igoro iga. Yes. From Bonchari to the world. Yes. Majeke ibwero mondo uri bono ng'ata ryo gukwera. Eh? Naigwa muira. Ori. Mondo nalali ote ng'ata ryo ndakwera. Oyo Ako wapi nde yule artist yule ule mwimbaji? kijana Ako wapi? eh, nani? Ng'ata ryo ndakwera naro tata ryo ndakwera. Oyo nde akorokwa Ayari. Wapi Baraka? Happy ako wapi? Happy alikuwa hapa? Hakuja. Happy alikuwa. Sawa. Amongwana abe korongwa ki ng'aki erogondo egende. Ege egete nyango. Egete nyango maikere nchunguja. Ati egete nyango. Eh gati gatoke. Ne bono. Egete nyango mate nero mata. Na yoko bogere mwana. Kabarokia egete nyango. Ah, lakini ogotenga. Yes. Ah, ah, kwa Kiswahili tunasema kitenyango. Kitinyango. Yes, kitinyango. Huyu mzee eh hapa nyane kitinyango. Eh, kitenyango. Kitenyango, yes. Eh, nkoni kuni. Eh. Alafu kuna yule jamaa na yeye alikuwa anaitwa nani? That guy from anaitwa nani? What's the name of that guy? That disabled guy anaitwa nani? Eric Nyachae. Yeye Eric Nyachae. All right, sawa, weka ngoma yako pale. Yes, weka ngoma yako pale. DJ tupatie kazi ya Ega Kenya. Ega Kenya kuni. Ako sawa, ako sawa. Ako sawa, ako sawa. Keita. Kitenyango kiko sawa, kiko sawa. Kitenyango kimetenya, kimetenya. Kimetenya, kimetenya. Yes. Wewe, ebana niona hiyo group. Majengo P Kings. Majengo Bikings. Eh. Ere buri metanga gose ne arabe. Aya ye ne ya 15. Ya 15. Keki. Wajire nguma Uhuru, wajire nguma. Sasa mbona unaimbia Kenya? Eh? Kwa nini unaimba Uhuru? Ouru igo nkonyete era gekogera yaiyũirie ebinto kero kende nkere egesa kiarenga Eh. na kero ki giatangasete nachete nkagora ebinto korwa Yes. naende oigoire obisi ya bodaboda Yes. egere banto bodaboda tekona gotenena Eh. yakore rugango yachikobogori chikaso Naika. obu nabwo obuya naende amaene ogerire abange twagachire buna nche nanyorire egesa gwetera ere gwetera amabati aye yerigori rianse Naika. nkase itombo basinyeche kiarire kono Okay. Oyo mubasi. Mubasi obuyari. Obasi mbali batanga banga. Mubasi. Banga nani? Mubasi banga bwana. Banga. Banga. Banga bwana. Banga nani? Iya, banga bwana. Eh? Banga basacha. Banga aba? Basacha. Basacha. Eh? Banga Banga basacha. bwana. Basi no sobeta. Jamaa tengeneza hizo mic bwana. Jamaa tengeneza mic. Huyu jamaa tengeneza mic. Jamaa sema sio air. Okay, weka ba. Eh. Weka one keki. Ah, tera Weka tera nekia. Simba neta ya ng'oyera okwana simba neta ouru okwanire simba neta ayo ni bintu Sawa. Arua. Sasa okay, karua. Kala mama karuga. Usalimie. Alright, mwaka. Sama, mia mono. Oyo nomuntu omuya. Thank you so much. Omonto oyo. So we entertain. Buya sana. Omatiri ango tebe. Yes. Kwarerwanire ngakiete. Ekero bwerwanire nabo okonyora naye on the process. Omwana tayoga bwerwanire onyore school fees yo Emiaka ebere. Yewana. Bono mwaka nyongo ligende transport yokoirana. Transport. Alafu ako na YouTube muulize Kuna kama YouTube channel. YouTube channel ya Kiboko. Esron. esironi ombeka nabo ogosache nabo okonyoa chingero chano Esron Ombeka. nimbwate ebinderete ng'egete enyango nyakundi tata omonchari Eh. nero oyo Eh. naende nabo omwanchete chingero ngosoki nana komomocha Yes. ase eng'encho abwate chindero igo chibwete tata ominto lakini ekieni abwete mama Ah, yeah. Ah, ngoja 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 mzee kuja hapa. Mzee kuja. Huyu Mwako anachoma. ni chugani. Ngoja ngoja. Huyu anachoma sasa. Huyu huyu ni manager wa Bamburi huyu. Ah. Huyu wa simiti huyu. Eh? Wale ambao wamenunua Bamburi huyu huyu manager huyu. Ile unaona? Kuna mama alikuja huko akana na hapo. Mwingine akakuja akana na. Unaona? Eh. Sasa huyu manager amesema hivi, kwa sababu umeperform vizuri, omuiberania atakuongezea so ne yabere ga mwine ribwe yamo eyo muiberania rongo chiri chabere chiri bwibere wetu wetinga mbiyore transport itu itu Uko na t-shirt? Kuna baba chengo ile transport korwa bakamachengo eh ana bonkwira siringi mia sita shilingi mia sita Mia sita. mia sita Wani naro koweti. mia sita Mwandanere kwa mteuri wona. kana kwande rutia ya mambia sita Ke, kana ke, kwirana yone rutia ya mambia Ke ke ke. Ke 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 ke. Omo ndio sali dia mangana. Ah, ke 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 ke. Ke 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 ke. Ege ziri no mwezi nani nero. Mwibirani gesire kyogege kuna chagia so kyo moseto. Mwibirani ni taya. Alright, tuendelee tusiendelee. Haya, ako wapi yule? Yes. Emwaro sire. Emu Tukolegende. Turakeshere. Huyu jamaa anatalika. Mara imbwa nanje nyereri bageri gamba kwani namuri Samuel Yetankoro ku Eric nyacha Seiton Kyombu Aya 20 20. Uganda kubaterere batera batera baterete na fini nzire okunya Thank you. Simu ukiflip tu hivi italeta kamera peke yake. Yangu. Ah, italeta. Hey, boss. Sawa, ikifika alafu unapatikana red handed. Amekutafuta by the way. Unajua alikuja mpaka hapa tukapiga story. Angalia tu kwa Ulikuwa unamwona? Ah, kwa tulikuwa tunaona kwa simu na ino. Amenipata hadi nimeshinda kunisema. Asante sana, asante sana wale ambao mnajaribu kusaidia muungano. Hey, hey, hey. Asante sana.